Wih, lihat kali rasa kawibawanan. Ya, ya, Gusti Patih. Wadian Patih Kumawasri Karamat. Wadian katon carakan kumah kedrining pamitan. Inggih titiang Ratu carakan Palungguh Ratu, pada tangkil mriki ring Karang Kepatihan. Tegal. Inggih titiang. Gelang, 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 gelang. Wih, sampun, sampun, Ratu, sampun. Wadian punapa yata karasri kabeh. Wih, luir kabinawa. Sampun mijil silang tuan. Luir kabinawa karura kara katon titiang ri sapawijilan Palungguh Ratu. Bawa. Wibawa yata kanan. Patut, Ratu, patut luir kabinawa. Apa yata nimitanian mangkana caraku? Mapan risampune Ratu angrangsuk ikang busana keprabonan. Nganggén gagelung candi rebah. Anu mirah madedel-dedel kadi kunang-kunange sayuta. Wadian paratnyan begitu. Inggih patut, Ratu. Lah. Wah, gelung yata kagelung pingan pusaka. Inggih patut. Wah, sesumpah. Sekar waripang yata tangan. Nggih, sumpah pucuk bang. Iya. Apa yata nimitanian sira tuanta? Wanya anumpaken gatine kenang sekar waripang caraku. Napi sane mawinan anggon Palungguh Cokor Dewa purun nyumpangang sane mawasta sekar pucuk bang. Wareh kingaraning terah. Wang yata kingaraning brah. Roh tusing sira yang yang ing brahma, medun aning sarinane. Mapan wareh kingaraning terah bang kingaraning brahma. Iratu pinaka terah sang maraga brahma. Tusing ksatria mautama dan gadis. Iya. Patut. Sang apa saktian Sang Hyang Brahma caraku? Sira sakti Sang Hyang Brahma. Wan panele. Ngaran Hyang Hyanging Saraswati. Ah, pinaka Ida Dewi Saraswati saktin Ida Batara Brahma. Saras kingaran Ida. Wati kingaran Ida. Sang apa sida anglimbakaken batin kanang Ida. Ya tunang. Wan numpangaken batin kanang sekar. Yen ya teleb ring ilmu pengetahuan, yen ya teleb ring Sang Hyang Aji. Benang anyumpangaken di kawenang ibu waktu. Wah, yen aku dong ada pun. Inggih, inggih, waduh, darah tu, waduh, durus, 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 bapak pergi, durus. Kabin awori sapari lampah kiri. Sing aku Duraduh, masa duraduh. Ya. Wah, jeduh, wah, jeduh, wah, jeduh, jeduh. Durando, durando. Wah, jeduh, semawa. Duran semawa. Wah, waduh, jeduh, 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 jeduh. Ayo, di dia, ayo, di dia. Aja kulen, aja kulen, aja kulen. Masih duran kulen, masih duran kulen. Mati, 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 mati. Kakaman, kakaman. Wah, sing ngono, sing ngono, sing ngono. Mari. Wah, wah. Mari. Wah, ane nyomo mirip. Mari. Pati, pati. Lawan. Prabu. Ini dia. Nonton suwe lampah sira tuan kaya. Nénten suwe Ratu mamargi. Ya, kiwa piak dengan harta dadi harta tata marga lanus tata kan. Patut Ratu kadi rasa kanggén kauké mapiakan jeg nulus pamargi. Wajan luir kadi singa magelak ya lampah sira tuan. Luir kadi singané ngecosin alas. Pamargi nangan palungguh Ratu. Sampun yata prapta keneng wancakaning jagat Dirah. Tan marasa saget sampun rauh kiri-kiri jagat Dirah. Ya. Jadi dia. Ayo nunaning pariyatna, ayo nunaning pariyatna. Kapan di tiang purun dulu saya ke ngiring, angkat palungguh Ratu. Kamu ya tuli ke kanan, kanan. Patut, Ratu, patut. Cuk. Oh. Ini dia. Dia, Ratu. Geleng, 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 geleng. Sampun, Ratu, sampun. Wadya katon kandon. Haru margi. Jeg saget ada kayu bingin ini di tengah désa. Anu, taruhan dia. Patut, Ratu. Oh, ada kayu bingin. Dinapet lawan kepah, kelawan kepuh, kepah, kepah. Oh, apa itu kan kayu kepah kelawan kepuh, eh? Ya. Wancan mawibawa ya tuli ke kanan, kanan, kanan. Wih, jeg mawibawa sang kayuné besik né. Ron buang perhatikan ya. Ora samu hanya rasa marung. Oh, cekadi rasa don bangsing-bangsing jeket konyang di tanah, eh? Ya, telur nyan iku wong liput ya di kanan. Jeg cara gulemé ngaput tanah asal. Lang mangké. Oneng sore karu. Wih, tolé, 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 dibongkol punyan kayu né. Apa ada tuh lah? Sing tepuk. Wadya katon hana watu lempeh. Pas liput ya tuh dening sutra. Oh, ada batu lempeh. Makaput aji sutra warna putih. Makaput aji sutra warna putih. Wih. Manawa yaya dika pinaka pinalihaken ri kanané, iya tu walunata angluwangaken ngati kanan polisi. Wih, sing jadon lén to tongosné walunata mesuang kesaktiané. Lang, lang, lang. Wadya katon jukuh anu sono pedak akemaran. Wih, ada kul dua di bongkol punyan kayu né, makemaran. Makana juga, tan kalen, yaya deka menawa, sisan-sisan sirang walunata, riwus ajaga-jaga anyang lu, yata saprok sirang kalen. Patut Ratu, tejadon lén nika sisiané walunata sané sampun ngelekas dados buluk, no. Samar, samar. Kal. Yata katon anu Wisnu cerak. Wih, jati Ratu, yén tek-tek-tekang jag wénten umah drika. Wajan luar kopi lawan ika kanan kana Wisnu. Wih, jag mawibawa, angker umahé. Wajan luar kopi Indraloka ya drika kanan kana. Wih, luir cara di Indraloka kaluir. Tek-tek-tekin cara di Indraloka sakit banget. Kewala pintu ya drika kanan kana ngambek. Wih, kewala lén kadi rasa-rasané. Sahananing wastaka khusus limpuh ati para samu alai rika kanan kana. Wih, sahananing tendas, limpuh, basang, ditu nyong layun. Sesawah nising basang. Panelen, iya, iya, ditu para watek di tanah mereka. Aneng Kadiri Raja. Patut Ratu, mirip nika sampun panjake di Kadiri Raja, driki recah tu. Ni apa namanya? Walunata kingané. Yé, Walunata I Déwa. Ayo kingané kebangga. Donyani Déwa merasa bangga ki ukudané Déwa né nah. Delang, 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 delang. Tolih tiang jani tolih. Menawa yaya deki macan gading Kadiri Raja prapta ané ungguan teman. Jani tiang pinaka macan gading di Kadiri Raja teka mai ka jagat Dirah. Angamukaken gati di kanan, sasananing Sang Kasinatri. Sehingga ada lén tekan tiang mai wantah ngambekin tosin ksatria mautama. Mapan ana sajan pun sira Maharaja. Mapan ada Pelih kerajaan tiang ditu di Kediri Raja. Iya, cuma utanyan mangké. Ulun wania dateng né kéné. Sahasa ngacap-acap ingan ika. To mawinan tiang bani teka mai sada ngan nyambat-nyambat adané déwa. Raya, ayo jenek aturu ingan ika. Malu tau. Do jak sirap kan gaé déwané. Anuruh ingan ika saderu dateng ané nguwanteng. Menawa musuh teka mai masih sirap. Halo. Iya. Kenapa kata sekedar? Tiang atasan gitu. Bentar, ayo. Bang. Tadi jam, Bang. Tadi. Ini payu nih. Boleh gak, Di? Sing, adéng, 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 adéng. Lagi lah, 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 lah. Kocak api kan liu dur tu, jangan jak-jak. Jak mulih tiang dari idang. Wala dia. Tonton, tonton, ya, ya, itu pusaka kan yang kali ini. Aduh. Cingak, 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 né pusaka di Kediri Raja. Ya, ya, dadi pinaka sarana ri tegap tu. Lama kanu kasiat, wana wal ya tu kadinian masyarakat. Né pinaka anggon sarana, kal nuwuh tangkah Déwa. Swadurung kasangan ba. Oh, siwi siratu lawan sira maka nanti. Wajan budaya deki kerana patih. Lokah kan yang kali ini. Yan sing nén mati, Déwa tiang kal sing mawali ka Kediri Raja. Lah katin tiang kal oktah di Kediri Raja. Ya. Ayo nulane parian. Duh, kapan ini aku masih jaga? Siap. Lah, lah. Para yang pangkat dan masyarakat sini. Ngono wis pokok permanan dateng inggih. Siap. Watna yadnya muka kita.